Díadíh agus bhuair céad fáilte ag nuat fios a car. Aniu Lynn an seo sa studio tá an t-aisteoir ó 50 Dead Men Walking, Cherry Bomb agus ar na Malamh tá si le feiceáil ar TG Cathair ar an Sreich Clár an Crisis. Agus an chláir chéine sin tá sin is animníthe sa ghárliste den na Gradam Telefís Monte Carlo is é Conor McNeill. Conor, gur míle maigad fé Lynn aniu sa studio. So, gdéimar maithinn tú faúd an animna hain seo fa hinne Gradam Telefís Monte Carlo? Tá mé ar béis, tá mé ar béis. Tá mé get bhg ghlacha siar faoi a le mar tá a land daoine ar an liste le Steve Carell agus Jeremy Piven agus Peter Capaldi agus bí mé gágur thu ar an telefís mé híon agus tá si get bhg ar mura bé ar liste lá. So tú animnithe an Mariala ar an rálach a Jimmer tú ar an Crisis a telefeiceáil faoi láthair ar TG Cathair. And is dún rud bug faúd an Crisis? Go bonach is áfig actor in na Gaeilge agus tagging duine gan rinn isteach fanne na gear siar bhil si ag deanú an economic crisis sin an crisis an tiideal. Isteach san áfig agus tá na daine bhfuil ag obair san áfig get the bug ar bhara agus as an bhála so taann si le ar mura get the bug. Imran Ciarán McNeill is é an contasúir an áfig agus is duine fear passionate é agus get the bug ar mura. Gacail le canhaint ar fud na tíre? No. Níl mé géirí aon bhaintse bheith agam leis an rud bug no mór. Srod fiar fásin de tú é seo sa tanta. Just shut up, Ciarán, tá tú ag scanrú an baby. Well, ní rós agam go méach an baby ag an grinniú imer. So is dún rud bug faúd a 50 Dead Men Walking agus an Cherry Bomb na rá na sinna bhíoga? Yeah, 50 Dead Men Walking imar mé character dar bhainnim Frankie ar ó hoodlum bug. Ba mé land soltas ag obair sin agus fóla mé Codge War ag obair le Natalie Price agus Jim Sturges, Ben Kingsley, daoine mar sin just amachchas amach so fóla mé Codge War agus ba mé land soltas. Agus an sin rinne mé 5 Minutes Heaven henne é sin le Liam Neeson bhí sin sin an rólas is far síle mar an scala a rinne mé. Well, Conor McNeill gur míle maigad is a bhéil sin aniu. Gur maigad Milène.